Czy samochód może mieć osobowość? Ta historia zaczyna się od człowieka, który ją stracił. Jak to się wymawia? Tardza. To połączenie nazwy nadwozia typu targa ze słowem rdza. Tardza. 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 Tardza to Porsche 911 Carrera 3.2 z 1984 roku. Pierwotny właściciel był narkomanem. Mieszkał w tym samochodzie wraz z psem. Wiem, że stracił kontakt z rzeczywistością. Stracił umiar. Stracił auto. Nawet nie znam jego imienia. Nie wiem, co się stało z człowiekiem. Nie wiem, co się stało z psem. Wiem, że auto miało kolizję, która zadecydowała o jego dalszych losach. Nieszkodliwe uderzenie lewym błotnikiem. Właściciel nie miał pieniędzy na pokrycie kosztów naprawy. Miał długi. Stracił bezpowrotnie auto. Ktoś w tym nieszczęśliwym ciągu zdarzeń przejął samochód, a potem przejąłem go ja. Był w opłakanym stanie. Wnętrze istniało tylko formalnie. Nie nadawało się do niczego. To samo z zegarami, instalacją elektryczną, wszystkim co techniczne. W zasadzie wszystkim w ogóle. Zachwyciłem się zardzewiałym błotnikiem. Od razu wiedziałem, że nie mogę tak po prostu odbudować tego auta zgodnie z oryginałem. To nie byłoby fair. Powstała idea. Powstało imię Tardza. Zacząłem się zastanawiać, jak do tego wszystkiego doszło. Skąd wziął się upadek człowieka i w konsekwencji samochodu? Mogłem tylko przypuszczać, że powodem była ucieczka od ludzi, od rozmów, od rozwiązywania problemów. Brak dialogu. Dialog stał się motywem przewodnim odbudowy. Postanowiłem wszystkie części zdobyć dzięki budowaniu relacji z innymi, czyli mówiąc wprost, wydębiając za darmo, wymieniając się z kimś na coś oraz skupując rzecz jasna. Ale nie w sklepie, od człowieka. Auto przypłynęło bez silnika, ale to nie stanowiło żadnego problemu. Kupiłem go w Niemczech od niejakiego Rajmunda. Poznałem go w dniu zakupu. Utrzymujemy kontakt do dzisiaj. Dach to prezent od kolegi Maćka. Oryginalnie był wojskowym poszyciem namiotowym z lat 70. Walał się u jego rodziców w garażu. Mnie bardzo uszczęśliwił. Materiały wewnętrzne pozyskiwałem od przyjaciół z całego świata. Za darmo, za uśmiech, za uścisk dłoni, wymiankę albo pieniądze. Szczególnie ciekawe jest gniazdko bakalitowe z lat 30. Polskie, z dwudziestolecia międzywojennego. Piękne. Już takich nie robią. Pod względem technicznym Tardza to fabrycznie nowe auto. Każdy element został otwarty, zweryfikowany, oczyszczony, naprawiony lub wymieniony. A co ciekawe, oprócz obniżenia jest to absolutnie seryjne auto. Fabryczne osiągi 3.2 są bardzo przyzwoite. Są wystarczające dla projektu, w którym nie chodzi o moc, tylko o relacje między ludźmi. Mechaniką nie zajmowałem się osobiście. Jestem designerem. Większość tego, co dla oka, zaprojektowałem i wykonałem sam. Co ciekawe, wiele z tych rzeczy robiłem po raz pierwszy w życiu, jak na przykład fotele. Nie wiedziałem, że umiem to robić. Nie dość, że się udało, wyszło perfekcyjnie. Ponadto zmieniłem ich konstrukcję. Teraz są z tyłu otwarte. Uwielbiam kombinować, przetwarzać, nadawać nową formę i sens. Co mnie zaskoczyło, puste na przestrzał fotele są bardzo wygodne. Działają jak kubły. Jest tu trochę sprytnych upgrade'ów, ale one nie są ważne. Ważne jest to, czym jest to auto dla mnie, dla środowiska wyznawców motoryzacji, no i dla świata w rozumieniu ogólnym. Tardza to projekt społeczny. Zapoczątkowała wiele konwersacji i przyjaźni. Często powtarzam, że Porsche to stan umysłu i rodzaj myślenia. Ten samochód jest szczery i wolny od złych emocji. Otwiera ludzi, którzy reagują na niego uśmiechem. Nie jest tak klasycznie poważne jak zupełnie seryjne jedno z 10 limitowanych Porsche. Jest lepsze, bo budzi emocje. Jest lepsze, bo powstało z popiołów. Nie zrozum mnie źle. Ja wiem, że to jest auto. To
tylko auto i aż auto. Ale tak samo możemy powiedzieć o człowieku. To tylko zlepek pierwiastków, ale może mieć skrajnie różny charakter czy wygląd. Pozostał zardzewiały błotnik. I pozostanie na zawsze. To monument przypominający o przeszłości. Jest jak pomnik, jak blizna. Mówi o bólu, do którego nie chcemy wracać, ale który uformował nasz charakter. Powinniśmy pamiętać o przeszłości. Gdyby nie ona, kim byśmy byli?